Rêverie d'un passant, à propos d'un roi. Voitures et chevaux à grand bruit, l'autre jour menait le roi de Naples au gala de la cour. J'étais au carrousel, passant avec la foule, qui par ses 3 guichets incessamment s'écoule et traverse ce lieu 400 fois par an, pour regarder en prince ou voir l'heure au cadran. Je suivais lentement, comme l'onde qui suit l'onde, tout ce peuple, songeant qu'il était dans le monde, certes, le fils aîné du vieux peuple romain, et qu'il y avait un jour, d'un revers de sa main, déraciné du sol les tours de la Bastille. Je m'arrêtai, le Suisse avait fermé la grille, et le tambour battait, et parmi les bravos passait chaque voiture, avec ses 8 chevaux. La fanfare emplissait la vaste cour, jonchée d'officiers redressant leurs têtes empanachées, et les royaux coursiers marchaient sans s'étonner, fiers de voir devant eux des drapeaux s'incliner. Or, attentive au bruit, une femme, une vieille en haillons, portant au bras quelques corbeilles, branlant son chef ridé, disait à haute voix: « Un roi! Sous l'empereur, j'en ai tant vu des rois. Alors je ne vis plus des voitures dorées, la haute impériale et les rouges livrées. Et tandis que passait et repassait 100 fois tout ce peuple inclié, plein de voix confuses, je rêvais. Cependant la vieille vers la grève poursuivait son chemin en me laissant mon rêve. Comme l'oiseau qui va dans la forêt lâchée laisser trembler la feuille où son aile a touché. « Oh ! disais-je, la main sur mon front étendue, philosophe, au bas du peuple descendu, des petits sur les grands graves et hautains regards, où ce peuple est venu, le peuple arrive tard, mais il est arrivé et le voilà qui dédaigne. Il n'est rien qu'il admire ou qu'il aime ou qu'il craigne, il s'est tiré de tout d'austères jugements, tant le marteau, le fer des grands événements, a dans ses durs cerveaux qu'il façonnait sans cesse, comme un coin dans le chêne enfoncé, la sagesse. Il s'est dit tant de fois: où le monde en est-il? Que font les rois? À qui le trône? À qui l'exil? Qu'il médite aujourd'hui comme un juge suprême, sachant la fin de tout, se croyant en soi-même assez fort pour tout voir et pour tout épargner, lui qu'on n'exile pas et qui laisse régner. La cour est en gala, pendant qu'au-dessous d'elle, comme sous le vaisseau, l'océan qui chancelle, sans cesse remuer, gronder un peuple profond, dont nul regard de roi ne peut sonder le fond. Démence et trahison qui disent sans relâche: ô roi, vous êtes roi, confiez votre tâche aux 1000 bras dorés qui soutiennent vos pas. Dormez, n'apprenez point et ne méditez point, de peur que votre front, qu'un prestige environne, fasse en s'élargissant éclater la couronne. Ô roi, veillez, veillez, tâchez d'avoir régné. Nous reprenez pas ce que nous avons gagné. Ne faites point des coups d'une bride rebelle. Cabrez la liberté qui vous porte avec elle. Soyez de votre temps, écoutez ce qu'on dit, et tâchez d'être grand, car le peuple grandit. Écoutez, écoutez, à l'horizon immense, ce bruit qui parfois tombe et soudain recommence, ce murmure confus, ce sourd frémissement qui roule et qui s'accroît de moment en moment. C'est le peuple qui vient, c'est la haute marée qui monte incessamment par son astre attiré, chaque siècle, à son tour qu'il soit d'or ou de fer, dévoré comme un cap sur qui monte la mer, avec ses lois, ses mœurs, ses monuments qu'il fonde, 20 obstacles qui font à peine écumer l'onde. Avec tout ce qu'on vit et tout ce qu'on ne verra plus, disparaît sous ce flot qui n'a pas de reflux. Le sol toujours s'en va, le flot toujours s'élève. Malheur à qui le soir s'attarde sur la grève, et ne demande pas au pêcheur qui s'enfuit d'où vient qu'à l'horizon on entend ce grand bruit. Roi, hâtez-vous. Rendez dans le siècle où nous sommes, quittez l'ancien rivage, avec cette mer des hommes, faites place, ou voyez si vous voulez périr, sur le siècle passé que son flot doit couvrir. Ainsi qu'en passant, avait dit cette femme, remuer mes pensées dans le fond de mon âme, quand un soldat soudain, du poste détaché, me cria: « Compagnon, le soleil est couché. » 8 mai 1830.